Byenveni pour swiv nouvel sports. Nou konmans avek foutbol. Dan lig trwazyenm divizyon, i touzour lekip Bel Air ki pe domin klasman lig. Par kont, lekip Beau Vallon in vwar retour Roy Gilly, ansyen zwer Victoria City, osi byen ki lantrener Gérard Gontier. Beau Vallon yer ti bat Mont Buxton Vétérans par 5 gol lo 0. Pour lekip Beau Vallon, bokou zenn ki san dout redonn sa lespwar, osi retour Roy Gilly sa sezon ki ti pe zwe avek lekip Victoria City. Lekip i pa move, parey zot ankor zenn, selman i fer apepre en semenn, de semenn mon fek konmans train ek zot. Selman zot annan talan, selman fodre zot montre plis ki zot kapab zwe. Selman mon kontan pour mon retournen. Pour Beau Vallon ki pe zwe an ver pal, se ti en group zenn kont bann veteran, vedir leksperyans kont abilite fizik. Mont Buxton Vétérans ti konmans avek nef zwer, selman la bokou difikilte, alor zot ti pran en pe plis anba presyon. Beau Vallon ti reste an kontrol sa rankont. E dan 23yenm minit zwe, Roy Gilly i ankor demontre son kalite kot goli konsernen, la li fer sir ki i met son mark ankor dan trwazyenm divizyon, ler i donn son lekip lavans lo MBU Vétérans, laskor ti'n ariv 1-0. Menm si apre sa lekip an nwar ek blan i tenir en pti pe, me Beau Vallon avek plis lanvi gannyen, sirtou la dan lespri se ti rod sa 3 pwen. 39yenm minit, zot sirman soulaze ankor zot kalite zwe, montre en pti pe zot dominasyon, ler ki Joe Larame li fer skor premye 45 minit zwe fini 2 lo 0. E moman ki lafatig i konmans atak bann veteran dan lekip Mont Buxton, tre pe pour zot ofer la dan sa rankont, e la dan lespri bann zwer, lantrener Gérard Gontier, se ti senpleman al rod plis gol. Avek bi ki zot san dout aprezan pe mazin ki zot kapab fini parmi bann favori tit lig trwazyenm divizyon. 55 minit dan zwe, ler ki Larame i konbin byen avek Gilly, trwazyenm gol pour Beau Vallon e dezyenm pour Roy Gilly. Parey toultan dir, larivyer i sivre kolin, alors gol Beau Vallon pou kontinyen vini. 71yenm minit zwe, Adrian Montano, li i fer sir ki parmi bann scorer la ti'n ariv 4 lo 0. Mont Buxton Vétérans ti napa okenn repons, ni menm petet mazin en gol konsolasyon pour mont dan leo Mont Buxton. Zot ti pe senpleman konplet en formalite dan lig, e Gilly ki ti'n ouver laport gol pour son lekip Beau Vallon, se ti li ki pou fermen 74yenm minit zwe, ler i met senkyenm gol pour sa lekip Beau Vallon. Gilly anefe se ti son ansyen lekip. Laskor final sa rankont i fini byen pour Beau Vallon, 5 lo 0. Ti target pour met gol, byensir, mon pa ti ekspekte trwa gol, me pour target pour vin met gol, pour fer pli byen e pour relev sa Beau Vallon ankor. Pour lantrener Gérard Gontier, i krwar ki travay dir kot sesyon lantrennman i touzour anmenn sa bon rezilta. Bann marmay, zot in ase devoue, zot in train, mon krwar ki zot in fer dan training, zot met li an pratik dan match, me selman mank tro bokou gol. Ozordi, Roy in fer ladiferans pour nou, li ki'n lead nou latak, li ki'n kapab kree sa bann sans, menm in donn en score, apre in score trwa li osi. Felisitasyon pour li. Pa mal, nou konmans avek wit zwer lo andan, deor, avek enn andan. Alors, nou seye mentenir e nou fer sa ki nou kapab fer. E lezot marmay pa'n arive, pa konnen si lapli, okenn leskiz. Me selman nou ki nou fer, nou seye fer ki nou kapab fer. Nou sey nou mye, oke? Sa tim i annan zwer an plis ki nou e pli fit ki nou. So, zot in fer sa ki fale fer e zot in score. E nou ki nou fer, nou sey mentenir, apre landirans in ale. E vwala, rezilta i koumsa, konpran? Lot lapros lekip. Lapros lekip se, byensir, bezwen train avan. Apre, war bann mistake pour kapab korize. Apre, remont lo laplenn ankor. E demen dan match Lig Premye Divizyon, Au Cap pou rankontre Northern Dynamo apartir 4 er apremidi lo Stad Linite. Touzour foutbol, bann rezilta beach soccer ki'n zwe ozordi, MLUH i bat Surrey 6 gol lo 3, e Sunrise i fer viktwar 7 gol lo 2 kont Beach Boys. Nou vwar en lot size, bann organizater sa 13yenm edisyon Eco Friendly Marathon pe swete ki bann zenn ek adilt ziska 49 an i partisip dan lakours 10 kilomet e les lakours 5 kilomet pour bann ki pli aze. Sa 13yenm edisyon pou fer Dimans le 23 Fevriye, Beau Vallon. Ankouraz bann zenn dimoun pour fer 10 kilomet. Savedir 5 kilomet, sa ki nou pou donn pri, nou pou donn pri bann marmay anba 8 an, anba 12 an, anba 16 an. Apre, nou pou donn bann adilt par lao 50 an, 60 an e menm 70 an. So, parey ou vwar, so bann granmanman i kapab vin ansanm avek bann pti marmay, si zot oule, me selman i annan sitan kantite dimoun normalman ki taye, i pa vin en problenm. Akoz ou kapab taye marse. E bann ant 16 an ziska 49 an, nou pe konsey zot pour zot, si zot anvi ganny pri, pour zot al dan 10 kilomet. Akoz 10 kilomet dan 1 erdtan, maksimonm 2 erdtan dimoun in fini fer. Tandis bann ki pe fer maraton, zot pe pran zot 4 erdtan, 5 erdtan, menm i annan ki pran 6 erdtan. Alors, si ou pe fer 10 kilomet, ou pa pou sorti dernyen parmi bann ki pe taye, akoz en kantite kontrer, i pli enteresan. Koumsa, i donn bann dimoun ki pe fer half marathon, i donn zot sa motivasyon. Letan zot vini, zot war dimoun pe taye, so zot kapab pas par devan. E osi, mon krwar in ler pour bann dimoun konmsi pran sa, parey la en nouvo lannen in konmanse, konmsi pran sa challenge pour zot regarde, parey bann ki'n fer 10 kilomet, akoz zot pa sey fer 21 kilomet, ou war? Fondater Pro Basketball Academy, Msye Alf Aglae, pe envit bann ki enterese dan basketball pour en tournwa 2 zour ki pou fer lo court Beau Vallon. Bi sa aktivite se pour anmas larzan ki pou al anver sa lakademi ki pe ede anmenn plis zenn dan sa sport. Basketball i enn parmi bann sport tre popiler isi Sesel. Parey dan tou disiplin sportif, i enportan annan bann zenn ki pran larelev letan ki bann veteran pou aret pratike. Zisteman, se sa nide Msye Alf Aglae, en zenn avek lanmour pour sa sport, ki'n ganny enspire pour fer sa Pro Basketball Academy. En akademi pour bann zenn. Ok, so, i tou laz, mon kapab dir. I pa zis zenn, so, i tou laz. So, par egzanp, pour le moman, nou pe target bann zenn marmay ki koumsa, ki nou kapab ranplas bann veteran dan basket ki'n la depi lontan, ki nou war dan national team, and ki, ou konnen, zot kapab ganny lankourazman pour dir, ok, si zot ale, i annan bann zenn ki pou take up pour national team. So, nou laz marmay ki nou'n konmans pran pour le moman, i from 8 an a 11 an, apre 11 an a 18 an, pour le moman ki nou pe konmans avek. Zisteman, sa lakademi yer ti resevwar sipor avek lanbasad Lanmerik, tou sa pour ede anver anmenn plis zenn dan sa sport. Sa in vin en gro led pour nou as well, akoz nou ti pe struggle en pti git lo lekipman, sirtou bann zenn marmay, pour nou kapab fer zot enterakte avek nou, fer zot motive pour kontinyen vini. Nou parey bann boul, bann legzersis parey pour aerobics as well, pour zot, pour devlop zot fitness. Akoz nou pa pe entrodwir zis parey basketball son skill, but selman i fitness in general, healthy living, mon kapab dir, konpran? So, once sa marmay i fit, then i kapab fer any sport ki i anvi fer. So, nou start ek basketball as ki nou ale en pti pe down isi konmela pour le moman. So, yeah. Wi, sa aktivite ki nou pe fer Sanmdi, Dimans, i en 2 days event. Anyway, si lapli pa tonbe, i pou en 2 days event. Nou pe fer li konman en pti fundraising pour nou akademi itself as well. Ok, so, vi ki parey mon dir, nou annan 35 marmay. So, nou dir nou ava sey fer en pti tournament. Kanmenm nou pa pe fer dimoun peye, but selman nou pran en pti corner ki pou en pti fundraising, a ki anvi vin met en pti keksoz i kapab mete. And then, sa bout fitness as well, parey mon pe dir, ki 50 roupi par person. So, sa tournament i basically pour nou akademi sa. Pran lankourazman pour dir bann lezot dimoun ankor, bann, pa zis bann dimoun ki zwe basketball, me an zeneral, bann dimoun ki fer fitness oubyen ki i anvi partisipe, annou zis vini, vin donn en lankourazman. Konmsi ki ler nou ava desann sa Sanmdi, Dimans, nou ava war en crowd dimoun, konmsi ki i a pous nou ankor pour nou kapab fer en lot event ankor dan lefitir. So, yeah, par egzanp, pour le moman nou annan at least en wit, en nef team ki'n register. So, mon ti a kontan si lezot team ankor i a kapab register avan demen, oubyen demen menm zot kapab vin register pour sa tournament. Alors, bann ki enterese, zot kapab anrezistre demen lo court kot sa tournwa pou deroule, e lanrezistreman i kout 50 roupi. Nou bouz lo en size karateka. Akote Steve Marie, en lot karateka in osi form parti sa finalis 10 atlet ki pou bataye pour sa pli gro tit dan Sports Award 2019. Mastura Shafor i meyer karateka lannen 2019 lo kote bann madanm e i osi parmi sa 10 finalis. Mastura Shafor, en non ase renonmen letan nou pe koz karate dan Sesel, sirtou lo kote fanm. Pour Mastura, i pa fer premye fwa ki i ariv dan 10 finalis pour sa tit Sport Lady. I annan 12 an depi ki Mastura pe pratik sa sport e grade dezyenm dan sentir nwar, in konn bokou sikse. E sirman 2019 pa'n en leksepsyon, kot ankor in fer bann bon performans, sirtou dan bann konpetisyon enternasyonal. Lannen 2019 in enn ki'n ase difisil pour nou lekol, prensipalman akoz nou'n annan de konpetisyon enternasyonal ki nou'n bezwen partisip ladan e ki'n tonm dan menm mwan, ki ti mwan Oktob. Nou'n annan sanpyona Lafrik ki ti fer Botswana konmansman Oktob, apre ti annan sanpyona Lerop ki nou ti partisip ladan an Netherlands, e li osi ti tonm lafen Oktob. So pour nou kapab make it pour toulede sa konpetisyon pour menm mwan, i ti ase challenging, plus training ti vreman, vreman entans. So sa ti fer li difisil, me selman avek sa determinasyon, perseverans ek disiplin, nou'n nobou arive kapab fer li. Malerezman, lo kote nasyonal, nou federasyon pa'n kapab organiz okenn sanpyona pandan 2019 akoz in annan serten difikilte. Me selman, at least lo kote enternasyonal, Northern Tang Soo Do in kapab fer ase byen. Mastura ti partisip dan African Championship, kot la i ti retourn avek de meday lor, e ankor en lot bon performans letan ki i ti partisip dan European Championship. I ti retourn Sesel avek en meday lor, en larzan ek en meday bronz. Sirman pour son lekol Northern Tang Soo Do, Mastura in vin en legzanp pour bann lezot karateka, sirtou bann fiy e madanm. Mon kontan akoz mon'n travay vreman dir, in pran kantite sakrifis, so mon satisfe avek mon performans. Mon fyer ki mon'n kapab, ankor enn fwa, reprezant, premyerman, nou lenstrikter, apre nou lekol, Northern Tang Soo Do, me osi reprezant karate Sesel an zeneral, lo kote bann madanm. So sa i fer mon fyer, mon santi mon privilezye pour ganny sa loportinite. Pour 2020, lo kote Northern Tang Soo Do, nou annan sanpyona lemonn ki nou pe al partisip ladan Lanmerik an Zilyet. Sa pou fer le 18 ziska le 19 Zilyet. So sa i enn nou premye challenge. Pour mwan personnelman, lannen 2020 i sa lannen kot posibleman mon kapab ganny nominen pour fer mon trwazyenm dan. So si sa i arive, sa i pou mon bi prensipal, pour mon kapab arive successful dan sa enn, akoz i enportan pour mwan. Lo kote nasyonal, mon espere ki federasyon nou a kapab travay ansanm pour nou kapab fer li posib, pour nou at least annan enn oubyen de sanpyona nasyonal pour bann karateka. In en bon lannen 2019, e mon ti a kontan remersye tou bann dimoun ki'n ed nou, Northern Tang Soo Do, pour nou kapab fer li posib. An premye, mon ti a kontan remersye nou lenstrikter, akoz si pa li pour donn nou sa letan e avek son konesans, i pa pou fasil pour nou konman bann atlet kapab konmsi ale perform byen. E osi nou bann sponsors, bann dimoun ki krwar dan nou, ki pran sa risk pour sponsor nou, pour ed nou, pour nou kapab al sa bann sanpyona. Nou dir zot mersi. E mwan, pour mwan, mon rezilta, mon ti a kontan dedye li pour mon msye e mon de zanfan, akoz zot mon pli gran sipor. E se avek sa ki mon termin nouvel sport. Mersi pour ou ki'n swiv e bonn kontinyasyon pour larestan progranm lo televizyon SBC.